қалай болады? Маған сауызым. Я, үш мың қалай болады? Сұй сауызым. Мхм. 4500 қалай болады? 4500. 4000. Мхм, 500. 4000. 500. 500. 8700 қалай болады? 8700. 8000. Деді жүз? 700. Дұрыс. 9300 қалай болады? 9300. 9300. Де бар деген қалай болады? Менде мысық бар. I have cat. Дұрыс. Ал менде мысық жоқ деп қалай айтамыз? I don't have cat. Дұрыс. Мен... Билей алам деп қалай айтамыз? I can билеу. Dance. I can dance. Ал мен билей алмайым деп қалай айтасың? I can't dance. Дұрыс. Ойыншықтар қалай болады? Ойыншықтар? Toys. Toys. Ұшақты қалай айтамыз? Play. Допты қалай айтамыз? Ball. Дұрыс. Келесі қуыршақ қалай болады? Ұшақ, дол. Машина қалай болады? Кар. Кар. Пойызды қалай айтамыз? Енді бол доп па деп қалай айтамыз? Мынау доп па деген қалай болады? Изи бол. Иә деп жауап берсе қалай болады? Yes. Yes, color. Yes, it is a ball. Ал егер жоқ деп айтатын болсақ? No. No color. No, it is. Hello, I'm Azizbek. Look, there are three little pigs. They are Brothers. This is little first little pig. Мынау біріншісі. Бұл
birinchi kichkintoy nuray. Bol kichkintoy. Bol ikkinchi kichkintoy nuray. Ал мынау үшінші кішкентай торай. Үй бар. Бұл бірінші үй. Ол кішкентай. Кішкентай. Ол әсіз. Мақта емес.